Konna kota ina de kitara ina. Anna yume konna yume ippai aru kero. Minna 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 kanna'ette kureru. Fushigi na pokke de kanna'ette kureru. Sora o jiu ni tobitai na. Hai, tarikota. An an an. Totemo daisuki Doraemon. Hai, welcome back to my channel. Kakak Linda sharing. Rasanya kamu sudah tahu aku punya tajuk cerita hari ini berkaitan dengan lagu yang aku nyanyikan sebentar tadi di permulaan video. Oke? Konna kota ina de kitara ina. Anna yume konna yume ippai aru kero. Minna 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 kanna'ette kureru. Fushigi na pokke de kanna'ette kureru. Sora ujiu ni tobitai na. Hai, tarikota. An an an. Totemo daisuki Doraemon. Jadi, aku mau tanya lah, di antara kamu semua yang menonton di video, antara kamu semua yang menonton ini video, adakah di sini tidak tahu pasal Doraemon? Aku rasa satu dunia kenal nih siapa si Doraemon kan. Oke, jadi macam mana sinopsis cerita Doraemon? Oke, Doraemon nih tajuk untuk satu kartun kan, kartun Doraemon, siri kartun Doraemon nih aku rasa antara siri kartun yang paling populer di dunia. Aku rasa seluruh dunia, kalau kita tanya pun di Indonesia kah, terutamanya lah di Jepun lah, di Malaysia, aku rasa semua orang kenal nih siapa si Doraemon. Siri kartun Doraemon ini telah dicipta oleh Fujiko F. Fujio yang mengisahkan tentang sebuah robot kucing, yaitu Doraemon, telah mengembara ke masa lalu untuk membantu seorang kanak-kanak lelaki yang bernama Nobita. Namun ada sumber yang mengatakan bahwa kisah Doraemon ini diambil ataupun diadaptasi dari sebuah kisah benar berkenaan dengan si Nobita tuh. Maksudnya ada sumber yang menyatakan bahwa watak si Nobita ini memang betul-betul lucu. Jadi kalau menurut sumber tuh, dia cakap si Nobita ini sama sejak macam kanak-kanak yang lain, macam bermain, berkawan, pergi sekolah, walau menjalani kehidupan harian macam biasa, ceria begitu. Tapi dia mengalami sejenis penyakit yang dipanggil skizofrenia. Bukan skizofrenia. Skizofrenia. Oke, apa tuh skizofrenia? Skizofrenia ini merupakan sejenis penyakit yang berkaitan dengan mental illness, yang menyebabkan seseorang tuh dia tidak boleh membezakan antara perkara yang reality dengan fantasi. Maksudnya dia rasa macam benda yang dia berhalusinasi, dia berimajinasi, lepas tu dia rasa imajinasinya tuh macam real, macam betul. Lepas tu kesannya pengidap
skizofrenia ni tadi, budak tu akan menjadi seorang yang lemah. Macam dia berfikir lemah, macam semualah dia lemah lah berbandingkan anak-anak lain. Lepas tu akibat penyakit yang dialaminya tu, kawan-kawannya di sekolah pun macam dia tidak mau berkawan dengan si Nobita. Dorang dak dipulaukan lah dia oleh kawan-kawan. Budak kawan-kawan si Nobita ni tadi, dorang takut berkawan dengan si Nobita sebab dorang takut akan dicederakan, ataupun yalah, dorang takut dorang punya keselamatan terancam apabila dorang berkawan dengan si Nobita. Akibatnya si Nobita tiada kawan, dia rasa dirinya sangat sunyi. Tu tambahan lagi si Nobita ni anak tunggal. Kalau kamu nampak ceritanya, macam dia balik sekolah tu kan, di rumah tu dia sendiri saja, ada mamaknya. Lepas tu mamaknya kot lain menyuruh Nobita macam gitu. Lepas tu bapak si Nobita ni pula jenis yang jarang balik rumah, selalu sibuk. Jadi memang sunyi lah si Nobita kan, di sekolah tak ada kawan, di rumah pun tak ada kawan. Akibatnya dia pun satu hari tu kalau dia macam dia kurung dirinya di dalam bilik. Lepas tu mulalah dia berimajinasi, terwujudlah kawan imajinasinya tu, yaitu si Doraemon. Okay, kalau kamu nampak dalam cerita tu, si Doraemon tu memang selalu bantu dia lah. Di mana-mana si Nobita ada, di situlah si Doraemon ada. Lepas tu si Doraemon pun selalu bantu dia. Kalau dia ada masalah apa semua, si Doraemon yang bantu. Okay, lepas tu si Doraemon selalu bagi dia macam peralatan-peralatan canggih, macam yalah, kalau dia ada masalah si Doraemon mesti bantu dia. Dia kasih peralatan mungkin dia korek-korek pakai dia, alat pengimbas suhu. Tapi macam kalau kamu nampak lah, setiap peralatan yang dibagi oleh si Doraemon pergi sama si Nobita tu, endingnya mesti jadi malapetaka. Macam benda tu akan mengakibatkan ada keburukannya, sebab si Nobita ni selalu menyalahguna apa yang si Doraemon bagi. Pokoknya si Doraemon ni memang dia punya best friend gila-gila lah, kawan karib yang paling karib, tinggal sama-sama, tidur sama-sama, pokoknya semua perkara dia buat dengan si Doraemon. Jadi bila si Nobita ini sudah macam dia menginjak dewasa, remaja, macam umurnya 16 tahun kan, dia punya keluarga macam mak bapaknya sudah mula berfikir yang dorang macam risau, sudah mungkin baru dorang rasa terfikir kenapa si Nobita begini. Jadi dorang pun ambil inisiatif untuk membawa si Nobita pergi berjumpa dengan dokter. Okay, dokter apa tuh? Dokter counseling perubatan untuk merawat penyakitnya. Jadi bila dibawa pergi jumpa dokter tu, si dokter tu kasih jadi dorang selepas si Nobita dibawa pergi jumpa dengan dokter pun kasih tahulah dia, kasih si Nobita bilangnya sebenarnya si Doraemon ni ndak wujud. Si Doraemon tu ialah hanya imajinasimu, imajinasi yang perlu kau kawal sendiri bilangnya. Jadi berusahalah dokter nih kasih percaya si Nobita yang si Doraemon tu memang ndak wujud. Jadi bila si Nobita dia rasa macam dia dibagi tahu begitu kan, dia rasa macam tekanan lah, dia tidak boleh terima hakikat yang si Doraemon ni sebenarnya imajinasi, ndak wujud di dunia nyata. Macam dia tidak boleh terima, macam dia rasa dia akan kehilangan kawan. Lepas tu dia memang akan kesunyian lagi lah sebab si Doraemon tak ada. Jadi bila dia balik tu dia sudah sadar kan, tak ada, dia balik tu sunyi, tak ada si Doraemon apa semua. Akhirnya masa tu 16 tahun umurnya kan, akhirnya dia pun mengambil keputusan yang drastik untuk membunuh diri. Dia bunuh dirinya dengan menembak kepalanya dengan menggunakan pistol milik bapaknya sendiri. Jadi guys, apa yang kamu dapat daripada cerita Doraemon ini? Cerita si Nobita ini, yang pertama, kalau kamu ada masalah kesehatan, cepat-cepat jumpa dokter. Kedua, jangan kita suka membuli orang, sebab bila kita membuli orang, dia akan memberi impak yang negatif kepada orang yang dibuli. Ketiga, belajar mengontrol dan mengawal emosi, sebab dia akan membawa kesan buruk apabila kita tidak dapat mengawal emosi kita. Lepas tu
berkawan, dan berseronok. Ya itu sih lah mungkin. Kalau kamu ada pandangan lain, kamu jangan lupa tuliskan di ruangan komen di bawah. So guys, itu siap videoku untuk hari ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kalau bermanfaat ini video, jangan lupa share. Jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum.